S obzirom da Zvornik nema galeriju, članovi palete su svoje radove izložili na otvorenom prostoru, a predstavljene su samo slike impozantnijih razmjera koje su nastale prethodnih godina u okviru manifestacije Zvorničko ljeto i ove nesvakidašnje slikarske radionice. Mi smo kao slikarska radionica već dugi niz godina pobornici tog van institucionalnog slikarstva, to je uličnog slikarstva. Ove godine izložili smo 40 metara slike u glavnoj ulici u Zvorniku i znači sa različitom tematikom. Ali uglavnom poznati ljudi, poznata neka zdanja? Svih godina poznati ljudi, poznata zdanja, mada smo ove godine radili na tematsku jednu cjelinu Neumorni Romi. To su naša dva sugrađana iz Zvornika. Tu je jedna predstavljena jako specifična priča o ljudima zaista koji žive i koji su dio društvenog miljea ovoga grada. Povodom 100 godina od izbijanja Prvog svjetskog rata članovi palete uradili su murale na više mjesta u gradu na kojima su prikazani junaci Velikog rata. Pored Dragutina Matića, vojnog izviđača i gesla Slijedimo duh svojih predaka, na zidu u gradskom parku nacrtana je slika na kojoj su heroina Milunka Savić i dokazani prijatelj srpskog naroda ljekar Archibald Rice uz još neke simbolične motive i poruke.